May kayo mo tinabaw. Isturbo kayo ti pa naturong na. Ay na, Borsyaw, nangaton deenet. Mulmulagatan na kan. Ngam nakanganga ka pala nga matmaturaw. Kita pa ayan no nakangangaak. Tila madmadlaw yung may. Pati init pagaburidwan nyo. Kabaybayan nyo ang umataw. Na, Bumabantaw. agad, kastamon, ngaging nga lumakay ka, Borsyaw. Sadot kalaka na yunan. Anya kumangay. Ay na, Borsyaw, pwede mo mo tayo pagsasaw. Ako na. Tay sadot, anak ka nga. Urag todo iti kwarta. Dinto polos makaala. Anya? Trabaho, trabaho, trabaho! Tapno ti biag, ag progreso! Kasta la ti biag! Pakasaritaan apakaidasaran dagiti na duma-duma apagteng iti biag. Ama adaw kadagiti pagsasao, amang tedrayaw kadagiti agdudurkong amang ibakbaklay iti problema asang abantay. Ano amirisan ket pakadawan met iti adal ket mailinteg dagiti killo a kapanunutan. Kasta ti biag! May sapayasagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Kasta ti biag! Ket ita adtoy ti sabali pa pakasaritaan ana adaw iti pagsasao ako nana. Awan serbini ayat numabain kamet amang iyapkas. Tampok ditoy programa tayo. Kasta ti biag. Aywan, anak ko. Barupay aging gaita ni Carmelo. Nalabit nga or-orayan na ka. Ninanang mat, kumporme man laditan ti bagbagayo. Ay pudno ti imbagak anak ko. Agayat kang kadayjay, ngem mabain laang. Ipampanunutan nyo man jay tao, nanang. Amom anak ko, kabayatan nga adda kay di abroad. Pulos nga awan inararam na. Iso ang nalabit asika ti or-orayan na, anak ko. Ay, kasta ka din, nanang. Angam, managbabain mat nga rod. Idi sa anak pa anak kapan iti abroad. Marik na akon nga da pa nagayat na kanya. Ay na anak ko, no siyak la ti masuraw, ison ti pakiasawaam no bilang. Kasano nga isot pakiasawaak ngay nanang? Kat saan mat nga rod nga agar-aram kanya? Ngam no bilang agdaton ni Carmelo ken ka. Adda ka di mat lanamnaman na, anak ko. Jack ilibak nanang. Saan anarigat nga ayatan ni Carmelo? Tamalaksid anagagat. At damat itsura na, kan nadayaw pa'y. Hey, no mabalin la ko ma. No, mabalin la ko ma asyak ti agaram. Ay, siya kung ti agaram, para ken ka, anak ko. Nanang! Dagi jay mutlataraken nan akalding kas kadabaka na kan dagiti mula na anateng ti as-asikasun na. Ison santipan na kaasawa na dagiti dingon na. Amangan na damat isagsaganaan na, nanang. Di tayo lamo. Ay na anak ko, awan pa'y pulos no biyana dayjay. Iso ano agdaton token ka, aklo namon adagaws. Simbang putin ni Tirising ang nagkapoy di abroad, anak ka. Apay di mo mapansarong karan. Kasla, mabainak mo't nga rod, nanang. Tanya ko matipagbayanam nga, baro kamay. Amangan no dinak mo't lakayat, nanang. Nangrunakot kagap-gapo na iti abroad. Iso ang mabainak. Ay na, Carmelo aya. May salaang ti pakaramatan ti sao amabaen. Day agaramit iti sana nasayaat. Day tati kababaen. Nanang. Nadnadlaw pa'y akayat nakamanugangan ti inana. Atap yula da ita, nanang. Tasana ka maikarikin ni Tirising. Kasano nga mo masan ka may kare kat di mo pa'y pinadas tinagdaton kan kwa na? Kasanaw, nagdatonak, kat mapayak tulaan.
Oh, Kahit kasanumat nga rod, no saan nakamagayam apaayan, alaman. ni nanang Ay na, daytoy titandaanam, anak ko. Awan serbin ni ayat, numabain kamay amang yibkas. Tandaanam dayta! No iso tigasat ko ni Tiriseng, nanang, ay kat dumteng tulat ta, iti biyag kao. Naa! Unay mo dayta ka panunota mon, Carmelo. Ururayam ke din adumtang. Kasano ururayan na kamagayam. Di pa itong palbyag kayon nga gininuray. Anya? Agkapoy ka na ya, pare Carmelo. Apay, di mo ka di madlaw nga damot panagayat kan ka ni Tereseng. Ay, madlaw ko dayta pare. Narigat mo't niya rod niya. Ibaga tiriknak kan kwa na. Gagangay lang di kasta no damdamaw. Aglalo no napudno ti panagayat mo kun kwa na. Ay, launay pare. Saan nagbaliw tiriknak kan kwa na. Sipod idi, kan aging gaita nagbalik bayanan. Kastala ti biyag ko natang arodan pare. No, da panagayat mo iti may sa babae. Talaga mabain ka kun kwa na. Ay, pudno ti ko ng pare. Talaga mababainak. No maipapanin kin ayat. Di kagdanag pare. Kuyugan kayo doon malam. Sarong karanta ni Tereseng. Kwa, kita ito pare. No, mayat ti chimpo na. Mabainak ka talaga. Ay, apo. May beaman dito tsimpo-tsimpo pare. Basta mapantayin ton malam, ha? Dagasan kayo di balayaw. Ay, kwa, oray, umuna kayo ito namang rabi nanang. Tadapapanan mikin ni Mark inton malayim. Nay, papanan nyo ay anak ko. Mapangkay sakit agaram Kwa, nanang. Kwa, padasik man sa rungkaran ni Tereseng, nanang. Na, ay na, maragsakan akman para kan ka anak ko. Good luck. Oo, nanang. Bareng no, saan niya umuna manin ati bain ka, no, kasangsangok to ni Tereseng. Ay na, di mo man ngamin pampanunutin day tabain-bain anak ko. Awan ti puli tayo ama nagbabain. Ay, oo, nanang. Sige nga, Rod. Mapana ka. Anya ti kunayo nanang. Umay damar kan Carmelo dito'y balay ita amalang. Uwan anak ko, isumot ti ko na ni Mark, itay nagkita kami ije bangkag. Isumaagsagana ka, Ay na. Ay kat pakaragsakak ananang no umay da pumasyar. Awan mat dakes na ta balasang kat nga rod to'y anak yo. Ala nga road, tamapanak agluton, tauray mangandanton dito'y balay. O sige nanang, taurayak nga rod ida. Nay, ay da kayo mat Mark. Ay Carmelo, ay sumrat kayo Naimbaga malam mo, Tereseng. Umay kami man nagpasya. Oo, Tereseng. Umay kami man makisarsarita. Ay kat wen Carmelo. Ala, sumrat kayo nga rod. Oh, kumusta ka ngayon, Carmelo? Kastoy lata. Ang taltalon lata. Ay, upun kayam. Napanan ni Mark at Tereseng. Ay, ada ijerwar. Agis istoryada ka ni nanang. Kasta ka day? Wan. Oh, kat, anya nga iti pagtungtungan ta, Carmelo. Kwa. Diyos ko. Kasano nga taday to yan, kasla masisira pakmatan iti kinapintas ni Tereseng. Oh, Carmelo. Napaulimak kamatan. Jay kwa kamain. Tereseng, jay kwa. Anya ako Kaslada kayat mo nga ibagangam. Mabain kan samat. Alan
Ibagamon, ti kayat mo nga ibaga, Carmelo. Eh, Di ka kadi agbabain. Kasla saan ka, baro? Di na mo't la ibagan ti ayat na. Jaski. ay, ni Teresing mate. Ay, amom, Teresing. Pumimpintas ka man. Ay na, siguro, dan kayan ayat mo niya. Ni Carmelo mo. Sa anak pintas. Tawan tupay, ti agayat kanya. Diyos ka, ay na, agpasakitin ka ma. Ay kwa, imposible mat Day ta kinapintas mo, Tereseng. Ado ti agayatkin ka. Nalabit, mabain dala siguro. Amangan no, awan ti, maipagpanagkildakin ka. Iso di dala maibaga ti ayat dakin ka. Pagbainanda kumamot ngay. Nang runa, no adamot panggadanda. Wano adamot nalaw at talunda. Kan, no adda tarakanda adingwan. Di, umdas kumanda kita, ama ipanakal da no bilang. Kwa, Tereseng. Talaga siyak sama ti dagdakamatan na. Ay, anyamot tayo na. Kaya't kung ahibkas ti marikrik na kita, ngam umahapon manen ti bain kanyak. Anyaki din. Kasano nga tanaya? Ayun na yun, aya. Carmelo, napaulimak ka manan. Di ka man makaidnan. Kwa, pudno, pudno launa dyan ako na. Awan ko mangagpaisot pagbainan No kasta nga rod. Di, ibagada ko man ti marikrik nada. Bilang man, gusto da kanya. Kwa, mga aladala siguro ati umno apanawin. Si kakit di mait, dumteng to, uray puutem. Siguro, kasta nga agpaiso. Kasano nga rudan ngay, Carmelo? Rumabiimot tan. Ang mga nururayan na kan ni tatang mo. Awan ka din ti pagtungtungan ta? Ay, mabiit lang Isaganak pa'y gayam ti pagsangwan ta. Mabiit laan. Oh, ita, Carmelo. Ibagamon ati talaga agagaram. Di ka kadi agbabain. Pasensyakan. Ikaw, kinapudno na. Talagang adatin napatag nga ibagakan ka, Tereseng. May papan kan Ay, sus! Agayok samatan kan! Ay, sus! Agpagatan kan samatan! Kaya't mo ta itimplahan ka pa'y iti kape. Saan ako niya agkape? Tama ano kumaro tinervyos ko. Ay, amang ano, saan ka makaturog? Nagadumot apalikaw ti salbag at taon. Ay, ulitak manin Anya dyan napatag nga ibagam kanya, Carmelo. Mayak, gaputa, di pa ilang kat, ay, Diyos ko. Nga anya, ibagamon Carmelo. Ay, makaturuturo gakon. Mati talaga. Jakmat mairobot niya iba ka. Adeng. Dito ti pudno nga ibaga ka. Mabayinak lang amin namang ibaga.
Dumawat ako ma iti bukal ti karabasan ni nanang mo. Dahil bin ta imulak ko ma iti bangkag ko, tirising. No, adapay Kunak no agdatunan. Ay, wan. Ado, tibukal ti karabasan ni nanang. Uray doang asa ko ti alaem. Ado, mabit lang, tamapan ko alaan, Ay, Diyos ko. Kasla, medyo nagbaliw mo ti jar ni tirising. Pimanaw mo't Ay, unay mo't nga minay na. Ay, kunak nga ibagakon ti ayat ko kinkwana. Nagbainak maray na. Ay, naibaw ing lakit nga rod iti karabasa. Ay, unayay na. Aniya, di mo pulos na yabkas ti ayat mo ken ni tiriseng? Kano nagbayag kayo nagsarsarita? Oray sang kapirit abalikas, may papan ka na ayat, awan na ibagam. Kastagag paisaw, nanang. Paspasagidan nagpayan. Ngam awan talaga. Jak na ituret niya imbagat ti kagarakin ko Ay, unay kamutan aya anak ko. Kunaklano na yabkas maon kat napasungbat mo ni tiriseng. Ay, nagkapoy kamutan. Di mo la natawidan, tigaraw day di tatang mau. Ay, nakapoy ti diskartem anak ko. Ngam no may papanan iti dingwan. Alis to ka ba't anak ko? Nagadun ti baka kan kalding mo. Asawa lang ti kurang. Jakman amo, nanang. No kasangsangok ni tiriseng. Kaslag pigpigargar tiriknak. Kan agkot-kotokot na iti tumtumeng kaw. Jak lepad padlaw kinkwana, nanang. Uray permin talaga ti panagayat ko kinkwana. Ay, mabainak talaga mangidarirag kinkwana. Ay, ibagak manan kan kaday ti apagsasawa, anak ko. Laglagi pam akanayon. Awan serbi ni ayat, numabain kamay, amang yabkas. Oy, bakit? Awan ti serbit ipapan mi di balay da tirising. Ay na, kastala ti biag alakay. Saan pa'y siguro apanawan ang maadaan iti kaayan-ayat ni Carmelaw? Sa bagay. Talaga anak ko orang ti diskarte na may papanan ka ni ayat. Ay na, makakatawa ak nga rodjay ko nam abukal ket ti karabasan ti ibagbagana. Ket nagadumet ti mula na anatang. Ay, permi bakit? Nadlaw ko pa yung arod ka ni Teresing idirabe ay. Medyo masurunan. Nagbayag da, nagsarita ng, ay na. Bukal lagam ti karabasa, tinagtinagan ti saritaan da. Ala, ano samtigay yung mula kay? Mapan kayon tumanan, bareng adda pa'y bukal ti tabungaw tinana. Oh, nagkamutin mo. Talaga naangaw ka man. Nay, itaman pa'y naginom ka, Carmelo. Pag-isulang, mat, nanang. Nag-shot kami man kini parimark kita napanagat binurag niya ramana. Iso mata natin pinulutan mi dagiti kapay. Nanang, agrubatak ta mapanak man ni Jayan ni Tereseng. Na, sarong karam, anak kainom ka, anak ko. Pag-isulang, ba't in-shot ko, nanang? Panawinan, talaga nga'y bagakon tirik na gankuan Tano kasanaw, ay kato umulit ayon, nanang. Asaway ko ni Tereseng, no aklunan naglaki day. Uray ni nanang, nano kaya't naglaki di akit kadin nagmatayin. Uray duwatan niya gina. Ay laglag! Nalaing ka, sumao, no nakainom ka. Mala, mapang kangarodan. Tamangan numaunan nakapay ti sa balay. Ingkaan! Anya ti masapol mo, bro? Nay, sino ka, bro? Siyak ni Rodney. Kayan ayat ni Teresing. Anya? Ay, kaayan ayat mo ni Teresing? Kunam? Labs! Asino ka diti?
Ha? Carmelo, adamat imot mo asabong. Wine, Tereseng. Kat isagot ko kumakin ka dito eh. Adamot gaya man kaayan ayat mo. Ay, Juan, pudno ti ko na ni Rodney. Agayan ayat kamin, Carmelo. Ha? Labs, iso ni Carmelo. Iso dya ibagbagakkan ka a crush ko, idi. Si Kagayam. Nice meeting you, Pards. Crush kunan, Tereseng? Jacqueline Pagarob. Apod no ti atap ko akayat nagputgayam iday. Sige nga raw, Tereseng. Mapanagaon. Brother, agyaman naglangin kan ka. Anadam ko man na Tereseng. Di mo ko mapagay-ayaman laeng. Kinapudno na, bro. Agkalay sa kami ninto no may alawas. Ha? Pudno ti ko na ni Rodney. Kat maawis kanto. Umay ka nga umay, Juan. Crush ka, kunak. Tadamot pa nagayat ko kan ka, idi, Carmelo. Nabayag ang nagaram ni Rodney kanyat. Idi saan ka mauray, inaklon kon ani Rodney. Iso asaan asyak ti para kan ka, Carmelo. Kat, kumusta nga iti panang sarungkar mo ken ni Tereseng, anak ka? Dumanon tan? Awanan, nanag. Na, awanan tay? Awanan ni Tereseng. Asawain dan. Nandano, nag-ida iti lalaki ang mga asawa ko na. Ay, sayang, nanang! Sayang! Ay, anya nga ron ngay, anak ko, kastala ti biyag. Kanayon mga ibagakan ka, ide. Awan serbi ni ayan, numabain kamit amang yibkas. Ay ti kanayon nga ibagakan ka, ide. Anya nga kainunandakan, nagkapoy kan tumang ngamin. Nagadwa palikaw-likaw mo. Nayda ka bukal ti karkarabasan ting kay bagbaga. Ay, awanan. Asawa mo, nayda karabasam, anak kaw. Ita, mamatikan iti imbaga kapag sasaukan ka. Ay, nanang! Ay, mamati agad! Ay, sayang! Sayang ni Tereseng! Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan adaw iti pagsasao ako nana. Awan serbi ni ayat, numabain kamet amang iyabkas. Tampok ditoy programa tayo. Kastala ti biag. Iti direksyon ni Jenna Almoite Diaz. Insurat para iti radyo, musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Kastala ti biag. Agyaman kami iting kay panagdengeg.